Nyob zoo na peb tsoom phooj tsoom ywg na, tham rau peb cov nyiam qaib dib qaib cuab na, peb cov nyiam yug qaib na, nyiam cuab qaib thiab cov nyiam qaib xwb no mas yom, leej twg muaj siab cia sau thiab paub tias lub no yog dab tsi na, leej twg paub tias lub no yog lub dab tsi na. No yog kuv ib tug npawg na, kuv ib tug npawg lossis ib tug phooj ywg nyob rau hauv kuv cov YouTube no nws kuj los txhawb nqa kuv thiab kuj los caum caum kuv thiab yom, ces nws kuj kom kuv ho nrhiav nrhiav qaib rau nws thiab no yom. Ces nws kuj nrog nrog kuv saib qaib ua hnub ua hmo thiab yom. Ces nws kuj xav tias wb ua phooj ua ywg yom, nws tsis muaj dab tsi pub rau kuv no yom. Ces nws ua lub no tuaj rau kuv na, nej paub tias lub no lub dab tsi na, zoo nkauj tiag tiag lawm cov phooj ywg lawm. Mam los dej rau peb saib lawm. Tsis muaj ib tug los tuav ces yuav los tsom li no na. Yuav los tsom qhia rau nej xwb na. Zoo nkauj tiag cov phooj ywg, tus phooj ywg no mas siab zoo tiag tiag na, yog txawj ua tiag tiag na. Ob tug ntsia no na yog ob tug koj mam li coj los ua tus nram qab na, tus kuv khuam qaib lub pob tw na, tus ntsia no thiab tus tom no thiab na, tus no na. Ua tsaug rau phooj ywg, koj tseem xab lab ve las uas muaj nuj nqis ua lub no pub rau kuv thiab, ua koj tsaug ntau, tsis muaj dab tsi pauv tau li phooj ywg. Zoo tshaj plaws na, leej twg ho nyiam no los hu rau kuv na, hu rau kuv thiab kuv mam muab nws tus lej vaum es rau nej thiab. Es nej xav toob kas li cas, xav tau ib lub coj mus ua saib, cia tau saib khuam tej tus qaib zoo nraug ej ej, zoo nkauj los thiaj tau na. Zoo nkauj tshaj plaws cov phooj ywg na. No yog lub khawb na, lub khawb khawm lub xaim yas no hle no na. Dej rau nej zoo na, hle qhov no na. Ntswj no na, txoj hlua dhos rau hauv no ces koj hle li no na. Qoj no na, qoj no ces koj mam li, qoj no tawm ces koj mam hle lub no na, hle lub no tawm plaws los ces qaib tawm plaws ces koj rov qab muab dhos no ces koj rov qab ham lub no rau na. Ces lub no ces nws yeej ua txoj, yog koj chaws hlua ces koj yeej chaws lub qhov no rau saud na. Koj chaws lub qhov no rau saud ces txoj hlua daig qhov no na. Zoo tiag tiag, npawg xab lab tiag tiag na. Kuj yog ua tau zoo nkauj tiag tiag na, uas kuv yeej tsis tau pom dua ib zaug na. Zaum no yog ua li Nplog hais qhab lej thawj zaug na uas npawg xab lab ve las ua rau kuv ib zaug na. Tsis muaj yam tsis pauv tau li npawg, ua koj tsaug ntau na. Tshaj plaws li lawm. Zoo siab tiag tiag, tsis muaj yam tsis pauv tau na. Yam no yog yam peb nyiam tshaj plaws nyob rau peb lub neej tam sim no na, es tso tsis tau tseg na. Leej twg nyiam na, kuv cov phwj phwj nyob rau hauv kuv tus YouTube los yog cov phooj ywg nyob rau hauv no na, leej twg nyiam no los txhob ua siab deb na, txhob ua siab deb. Hu rau kuv, kuv mam muab tus npawg no tus lej vaum es rau nej, nej xav toob kas tau coj mus saib, tseg tau saib hais tias yog yus li na yom, es nws hnub tsis muaj yus, es tej me tub me nyuam lawv tau khaws cia tseg saib, poj niam me nyuam lawv muab khaws tseg cia saib dab muag tias puab thaub lub no ces nej leej twg xav tau no na, nco qab ntsoov hu rau kuv na. Hu rau kuv na, hu rau kuv tus lej vaum es na, li kuv niaj hnub hais rau hauv kuv cov video puas yog cov khiv qaib hauv na. Hu rau kuv na, kuv mam li muab npawg tus lej xov tooj rau nej na. Kuv xav tias tej zaum yog tau ib lub no lawm txawm kim npaum cas los tej zaum yus kuj tsis yog yuav ntau ntau no yom, yus yuav ib leeg ib lub coj ua pov pheej lawm saib dab muag xwb ces tej zaum txawm kim me ntsis los tej zaum yus yeej yuav tau na. Ces lub no npawg yeej ua pub rau kuv xwb na. Npawg ua pub rau kuv hais tias ua ib sim kwv tij kwv npawg ces npawg tsis muaj yam dab tsi muab rau kuv saib dab muag. Kuv kuj nrhiav qaib rau npawg, npawg kuj zoo siab thiab, ces npawg tsis muaj dab tsi no ces npawg ua tau lub pob tawb qaib na, pob tawb ntoo qaib na, los yog pob tawb qaib ntim qaib, dib qaib cuab na. Zoo nkauj tiag tiag lawm cov phooj ywg lawm. Ces hais rau nej tias leej twg ho xav tau no los npawg tsis ua muag, npawg tsis ua muag na, leej twg toob kas no los hu rau npawg, npawg mam li ua rau nej na. Npawg kuj tsis ua muag, npawg kuj tias yog leej twg ho nyiam tiag no los hu rau npawg, lub puav npawg yeej ua tau thiab no na. Ces saib li no na tsoom phooj tsoom ywg na, es ua npawg koj tsaug ntau na. Tsis muaj yam tsis pauv tau, thov kom Vajtswv huab tais ntuj foom koob foom hmoov rau peb lossis rau koj tsev neeg thiab koj tus kheej poj niam me nyuam tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab no na. Es ua tsaug ntau na, kuv txais tau koj lub pob tawb qaib lawm na. Es tham li ntawd rau koj na, es ua tsaug ntau. Nyob zoo na, nyob zoo kuv tsoom phooj ywg na, kuv nqa kuv tus nkauj qaib daj no tuaj sim na, tuaj txog ntua hav zoov na, txog ntua hav zoov los kuv yuav muab sim seb puas seev li cas rau peb tsoom phooj ywg cov nyiam qaib tau saib na. Kuv tus nkauj qaib daj no yog tus kuv yuav los na, yog ib tug nkauj qaib daj zoo nkauj. Hnub ib kuv kuj muab coj mus sim ib zaug kuj yog seev kawg na, seev yeej yog seev tau siab kawg lawm es kuv yuav coj mus sim seb puas seev li cas na, rau peb sawv daws tau saib na. Kuv coj mus tso tus nqaj tom no na, kuv tso tus las xyoob no na, kuv coj mus tso rau seb kuv mam li los nkaum tom no thiab seb nws ho puas seev cas na. Koj tso ntawm tes no ces nws yeej ua ub iv li no na, nws yeej seev ub iv ub iv li no. Tus nkauj qaib no ces yog koj thau kiag los tuav ntawm tes ces nws yeej ua no, tab sis nyob tim tsev mas tsis seev li na. Es kuv coj tuaj sim tim hav zoov no seb zoo cas rau peb cov phooj ywg tau saib na. Nkauj qaib daj na, coj tuaj sim tim hav zoov na. Nyob ze xwb no twb tsis tau ib dag, thaij kiag na. Tus no ces koj tso plhuav ces koj nyob ze los nws yeej seev li na tus no. Yog ib tug nkauj qaib daj na, qaib nab ob na, seej. Tus no ces koj txhib tsis tau, koj txhib mas yam ua heev tus no. Koj txhib mas ua heev tshaj plaws tus poj qaib no. Cov phooj ywg na, leej twg xav tau noob ces tiv tam kuv na, tiv tam kuv, kuv muab nrhiav ib tug lau zoo rau kom peb sawv daws laib noob na cov phooj ywg na. Tus poj qaib no mas yog cuab mas tso ntawm tes cuab xwb na, tus poj qaib na, twb tsis hais tso nqaj. Koj yim nyob ze mas nws yim ua heev na tus poj qaib na. Koj nyob deb mas cov tsis tshua ua heev, koj nyob deb mas koj tseem laib txhib. Yog koj nyob ze mas koj tsis txhib li os, koj yim nyob ze mas yim ua heev. Npaj no yog npaj thib ob na, npaj thib ob kuv coj tuaj sim na. Npaj thib ob nqa tuaj sim hav zoov kiag seb yus puas ntseeg siab no. Ub, xub nyoj los cov phooj ywg. Tus no mas tej zaum txog kiag thaum yuav ntiag qaib thiab mas haj yam heev na, me nyuam nkauj qaib xwb twb heev mus no. Nyuam qhuav khi xwb, nyuam qhuav khi xwb, nws twb heev mus no na. Saib li no cov phooj ywg, saib no Leej twg nyiam cov poj qaib seev no ces noob qaib seev no ces tiv tam kuv na, kuv tso me nyuam rau peb sawv daws na. Tus no yog poj qaib seev thiab poj qaib daj na, noob qaib daj na. Saib li no cov phooj ywg na. Qaib seev mas kuv hais rau nej os cov phooj ywg os, yuav tsum yog seej seev mas thiaj li 100% na. Tsauj los yog seej tsauj mas thiaj li 100%, ho yog qus tsauj ces kuv hais rau nej tias peb cov no phaj ntua los na. Cov qaib es seev thiab tsauj es yog qus qus na, tsis loib na. Yog poj qaib seej seej li cov no mas kuv hais rau nej os, poj qaib seej seej li kuv tus no ces kuv hais rau nej tias tsauj los yeej loib, seev los yeej loib. Ho yog tias poj qaib qus ces kuv hais rau nej tias thaum nej muab yug los seej ces tsis ua hauj lwm rau nej na, nws tsuas ua hauj lwm thaum nws qus xwb os. Yuav tsum yog seej li no mas thiaj loib na cov phooj ywg na. Yuav tsum seej li kuv tus no nyob ze mus no los nws tseem ua heev mus no mas nws thiaj loib na cov phooj ywg na. Tshaj plaws li lauj, xyoo no mas nej pom kuv yuav tso me nyuam rau peb sawv daws ntag na cov phooj ywg na. Saib li no sib ntsib dua na.